Blay oa be kompozet en naotek gant c'hwech a tregon gant ur sonaozour eus bro Russia, Sergei Prokofiev. Fellet a rae deza lakat ar yaouank d'ober a naodegez gant bin viou a laseni symfonek. Apot yaouank, dispon a degourdi o perik. On a da c'hoari ar meaz, a plant ar ben. Gant ur bleiz. Plijout a ran istorze d'ar vugale, me an doare neus be Prokofiev da gini gant tu dennou eo ar pep plijusa. Sonet ve perik gant ar c'herdin. Ez da anavezot, neket? Bateu an tad kouz ve klevet ar c'hour vont barden. Amingonet al neus perik. Ur c'haz. Divinet peus pe se ben vege? Andrej en gaol. A bremañ, al la pousse. Pe se ben veg ar vechman. Ar fleut adreuz, matre, adiostu. Ma rovont da gelao a c'hanni. Kwak, kwak. Petra eo, sonj d'or? Ar vombard hir. A bremañ, daout ur kavout al loen a vesonet gant tri ron bout. Ar blein vel juste, a neuze. Pio votrer, sonj d'or. Perik, peotramant, ar blei. La rinke d'or, ha? Darve d'or, chelao no ber en pen da ben. Gant c'hoariva ar vugale e Moscou eo be goulennet digant Prokofiev kompozi perik hag ar blei. Me tro ar bet neus gret buan, a tro e debet e dekadou a yechou, hag e brezhonek evel just. Perik hag ar bleiz zo be sonet gant laseni breiz a kountet en oriez gant loez Guillamot. Me peur, ma on o vont kuit tidrouz. E mar bleiz o tostad.